Actually, nag-meeting kami, may panggap ti preparation para tanok. Kete, pinilik, digiti kalugarak, iso ti mangidaulo, mangisuron, may panggap ti panangimaton, dito para ti tanok. Pa-check nga digiti kalugarak met, iti nalalaing damet, mangi suro. Iti naglablabas nga tawen, napanda nang isursuro iti daddo mga ilik. Nga tumat, tinagunod da na place. Iso nga pinili, dinisidir ko nga isuda. Iti mangidaulo ka dati panakaisuro dagiti ubing. Iso nga tatta, dumanimi makompleto di 80 nga participants. Oo. Hain lang nga ubingsan. Ore dagiti babakit nga dati nga nagsalsala ket kayat dansa iti makipagpartisipar manen kadati panagtanok. So nga hopefully ma-kompleto mi di 80 participants. So kayo tayo nga dabalyan sir ti storyline ti Banggi. Tapno di kasta sir ket ada iti panama na met nga mga baki. Sa Balin. Okay sir. Sa Bali. So nga jakla tabang Banggitan sa Bali itan. Oo. So Okay. maayatanak kadagiti first time ko nga mangidaulo ti ili. Mariknak na kada dumayat nga tumulong. Nga awan ti baybayad na. Iso nga deyemat ti kasla inspirasyon ko nagtrabaho ngamin makita nga sumurot digiti kalagaran kada iti pamalakad tayo. Digiti participants amok nga kabailan tayo mat digiti kabailan ti daddo mga ili. Lalaingan tayo kuma barbareng magudod tayo mat ti hanman nga di kangatuan nga medyo ngumaton tumot kumati place ti Banggi may panggap dati kompetisyon panggap ti tanok. Iti naglablabas ket medyo nababa. Iso nga pinili mi pay digiti daddo mga agsalan ket participants ket digiti dati nga nagtantanok idi kahit nga sawan alisto dala makasurot dagito so nga damat siguro pag naan natatanga medyo umato ti ini nga Banggi. Okay. Ti place na may panggap ti tanok.